الصلاة خير من النوم. 19 абилеб хӀадис жамагӀатан какалъул хӀакъалъ бугеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абу буго: «من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله». Щив чи вугонаниги жинца рогьалил как жамагӀатан бан, гьев чи вуго Аллагьасул зимматалда гъоркь вугев чи. То есть Аллагьасул хасаб ответственносталда гъоркь вугев чи. Гьанчи мисаллъи босун, цо чи, цо бусурманчияс зарал гьабизе бегьуларо. Гьеб и так лъалеб жо буго. Гьанже цо нилъеца хӀурмат гьабулев, уважаемый чиясул, президентас абунани, гьав чи жиндир ответственносталда гъоркь вугев чи вуго гьав чи, гьасие зарал гьабуге нужецайилан абунани, гьеб мехалъ гьелъул батӀалъи бичӀчӀуна гьаб бокьарав чиясда. Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рогьалил как жамагӀатан барав чи гьев вугила Аллагьасул хасаб, гьеле гьеб кверщаликь, гьеб цӀуниялда вугев чи. Цинги Аллагьасул гьеб зиммат хвезабурав чи, «كبه الله في النار لوجهه», гьумериса гъоркье жужахӀалда жаниве рехулила Аллагьас. Леги абун цинги хӀинкъиги кьолеб буго. Гьаб хӀадисалъ бичӀчӀунеб буго, рогьалил как жамагӀатан барав чиясе цониги зарал гьабунани, я квешлъи гьабунани, гьеб жо букӀуна хасаб Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вугев чиясе квешлъи гьаби. Квешлъи лъиениги гьабизе бегьуларо, амма рогьалил какде арав чиясе, тем более, квешлъи гьабиялдаса Аллагьас. يذرف دمعي بحب كتوم.